O, lauh deix mv faaux norm YouTube aqv, daaih mangc mbiauh. A'hneiv zorqv yie mbuo cien hnamv nyei mienh muoz doic, dauh dauh dongh wuov mbuo mienh muoz mangc jienv nyei YouTube wuov oc. Laengz zingh Tin-Hungh ih hnyangx wuov bun mbiauh longx nyei. Naaiv m'sieqv dorn yiem ndiev fuqv wuov, fuqv ndie. Mv hiuv duqv gorngv zoux nyungc oc. Mbuo nor daaih mv haih gorngv nyungc. Mangc buatc mbiauh yaang longx nyei. Hnangv mbuo baamh mienh mangc mbuo nyei ga'nyiec maengx nor, dauh dauh buatc longx nyei. Baac yiem gu'nyuoz naaic, mbuo nyei lingh wuonh fai mbuo nyei ziangh maengc naaiv mv fih hnangv. Oix gorngv deix yiem mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv caux mbuo nyei sienx fim oc. Naaiv ih hnoi hnangv liuz yie mv duqv daaih mangc mbiauh. Nyei hnoi jiex daaih naaiv duqv nqaeqv a'hnoi hnangv oc. Nqaeqv nyei hnoi a'hnoi, ih hnoi oc. Ih ndorm m'sieqv dorn wuov daaih mangc yie gorngv yie muoqv liuz wuom naaiv buoz sietv zaux sietv oc, daaih juangv zaux buoz zaux sietv nor. Yie mv oix bieqc lingh nor, ninh heuc daaih mangc nor, a'hnoi aac, yie haiz mv oix bieqc lingh, juangv daaih oc, yie mbuo yie mv daaih. Liuz nyei hnoi ndorm yie zungv daaih nyei, nqa'haav aanx yie mv daaih hnangv. Daaih taux baac hnangv nor mi'aqv. Ih ndorm ninh daaih taux ninh gorngv mbiauh butv baengc nzengc loh. Naaiv butv baengc. Daaih taux mangc lingh nor yaangh nzengc. Zueih lingh jangx nor yaangh nzengc cuotv huaav. Naaiv gu'nyuoz naaiv ninh yaangh nyei, mv baac mbuo mangc mv buatc, mbiauh maac daaih mangc mv buatc oc. Buatc mbiauh yaangh longx gau ih hnyangx, gengh longx gau laaic duqv gorngv ninh mv maaih baengc aqv. Taux mbuo siou mi'aqv nor. Naaiv se yietc nyungc jauv bun mbuo mangc mbiauh yaac caux mbuo nyei sienx fim nyei jauv. Baac mbuo yiem naaiv seix zaangc naaiv sienx Tin-Hungh naaiv ndaauv nyei. Mbuo Tin-Hungh gorngv mbuo hnangv norm biangh nor, hnangv nyei biangh nor, ih hnoi cuotv daaih njang hnoi nyaux mi'aqv. Mv baac mbuo haiz mbuo nyei seix naaiv baamh gen naaiv ndaauv nyei. Yie nor duqv 20 lengh hnyangx aqv oc. Cingx daaih duqv zipv Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh daaih. Mv baac zungv haiz mv ndaauv camv lorqc. Mv hiuv duqv haaix hnoi Tin-Hungh dorh mbuo mingh tin-dorngh mv baac mv hiuv, fai mingh haaix mbuo yaac mv hiuv. Mbuo oix zuqc bangc kaux mbuo nyei sienx fim. Naaiv yie gorngv naaiv se hnangv deix mbiauh nor. Ih hnoi buatc hnangv nor longx nyei, mv baac njang hnoi mv hiuv duqv hnangv haaix nor. Gorngv daaih weic bun mbuo, yie ganh caux jienv mbuo dauh dauh nyei sienx fim, mbuo zuqc goux longx oc. Mv goux longx mbuo sienx nyei sienx fim naaiv fih hnangv nyei. Mbuo oix zuqc wuov bun Tin-Hungh zorc mbuo yiem ganh dauh dorh Ging-Sou daaih kuinx mbuo, yiem mbuo ganh doqc Ging-Sou longc jienv haic. Doqc liuz mbuo oix zuqc dorh daaih longc, weic bun mbuo haih gengh haih nitv fatv Tin-Hungh. Mv zeiz nor, da'hnangv deix nor oc. Ninh ih hnoi longx nyei mv baac njang hnoi mbuo mv buatc ninh aqv, mv hiuv duqv ninh hnangv haaix nor. Mbuo zoqc ih hnoi hnangv yie mv daaih mangc naaiv ninh hnangv nor naaiv, yaangh nzengc naaiv. Nyei hnoi mangc gengh maengx nzueic gau. Duqv gorngv ih hnyangx naaiv nziex ninh mv butv baengc nor nziex wuov mv zuqc fuqv ndie nor. Baac naaiv duqv fuqv camv nzunc nyei oc, i buo nzunc mi'aqv lorqc. Mv baac naaiv ninh jiex daaih naaiv duqv i ziex hnoi naaiv gengh buatc longx gau, buatc maengx nzueic gau. Naaiv zorqv buonc hlaax jienv mbiauh normh wuov yorpc yorpc naaiv mbuo mangc daaih oc. Mangc daaih naaiv nor ninh mv haih butv baengc naaiv. Zanc deix naaiv ninh normh buonc ba'laqc jiex ndaangc nor ninh siangx hnangv nor, dopv njiec ga'ndiev mau nzengc, normh mau mingh. Mv baac ih hnoi hnangv ninh butv baengc daaih hnangv nor naaiv, mbuo mv hiuv duqv. Sieqv dorn fuqv gau wuov, lungh yaac duqv mbiungc njiec daaih, mv hiuv duqv longx mv longx loh naaiv. Fuqv gau duqv mbiungc njiec daaih, ih ndorm mv aanx nor yaac duqv mbiungc nyei. Jangx gorngv buatc lungh aanx mv duih gan jienv daaih fuqv nor, mv baac fuqv gau zuqc mbiungc liemh mi'aqv. Mbiungc liemh ndorm nzengc naaiv mv hiuv duqv. Haih longc fai mv haih mv hiuv aqv. Coqv hoqc fuqv ziangx naaiv jangx duqv gorngv mbiungc hlo gorx. O, mienh muoz, daux gaux weic deix laanh, daux gaux weic deix laanh. Naaiv mbuo nyei sienx fim nyei naaiv baamh gen naaiv gengh maaih camv nyungc buangh nyei, seix zaangc nyei jauv nor. Mbuo laanh orn laanh nyei hnyouv naaiv gengh longc jienv haic. Mbuo laanh zipv laanh nyei orn hnyouv nyei waac fai laanh kuinx laanh nyei waac naaic longc jienv haic. Mbuo mv muangx mienh kuinx mbuo, mv muangx mienh dorh Ging-Sou nyei waac daaih kuinx mbuo, mbuo ganh doqc Ging-Sou mbuo yaac haiz Ging-Sou mv tengx mbuo nor, mbuo gengh hungh heic, hungh heic piatv. Mbuo oix zuqc laanh tengx jienv laanh daux gaux, laanh orn laanh nyei hnyouv, laanh muangx laanh kuinx. Mv gunv mienh ndongc haaix nyei, mbuo buatc mienh mv maaih nyungc zeiv, buatc mienh mv longx, mv baac mienh njaaux mbuo, heuc mbuo gan longx Tin-Hungh, mbuo zuqc muangx. Mv zeiz buatc mienh longx nyei, mienh zungv dunh yunh nyei, liuz aeqv, mienh kuinx mbuo, mbuo cingx daaih muangx naaic mv zeiz. Mienh kuinx mbuo naaic, mienh mv gunv mienh mv ei jienv zoux, mienh yaac mv duqv haaix nyungc. Se gorngv mienh kuinx mbuo naaic, mbuo naaiv mv deix naaiv zungv bunh naaiv, ninh mbuo mv buatc naaiv, ninh mbuo mv daaih naaiv. Naaiv ganh buatc nyei oc. Mbuo mv buatc hnangv nor, mv hitv naaiv dang gong hnangv. Butv baengc nzengc. Qiex maengc wuov deix yaac butv. Qiex maengc wuov ninh mbuo zungv gaengh daaih mangc mv bei mangc daaih naaic. Mv buatc ninh mbuo daaih fuqv ndie. Se gorngv mv deix naaic ninh mbuo yie buatc nor ninh mbuo fuqv nziouv haic oc. Yie buatc naaiv coqv hoqc butv naaiv i hnoi hnangv. Mbuo zuov taux mienh dunh yunh nyei, nyungc zeiv longx nyei, mbuo muangx duqv mienh nyei waac nyei wuov nor, gengh lauh haic, mv maaih. Yie naaiv baamh gen naaiv, yie mangc naaic, mv dauh dauh dunh yunh nzoih nzengc. Liuz mbuo oix zuqc laanh muangx laanh kuinx nyei waac, laanh ken laanh, mv gunv ninh ndortv jiex kuotv hnangv, nyungc zeiv hnangv gorngv ninh ndortv wuov wuom-kuotv, ninh ndortv mingh oix daic aqv, mv baac mbuo ganh dauh zungv tor ninh cuotv daaih laanh laanh nzaanx nzaanx nyei, mv baac njang hnoi ninh longx daaih ninh aengx mingh tor mbuo nor, mbuo mv dungx gorngv gorngv naaic dauh lov naaic. Ninh ganh naaiv, ninh ganh zungv zoux dorngc jiex, hitv ninh gorngv ninh daaih kuinx yie oc. Naaic mbuo mv dungx hnangv nor hnamv. Ninh kuinx mbuo weic zuqc ninh hiuv duqv nyei aqv. Ninh hiuv duqv nyei, ninh ndortv nyei. Hnangv wuom-kuotv mbuo mv gaengh ndortv jiex, baac mienh ndortv maiv maengh maiv hmuangx nyei, mangc mv buatc haaix. Mienh bungx hlaang mingh, fai bungx biaav mingh nzuiz, bun mbuo haiz daaih mbuo tor mbuo faaux daaih hnangv. Liuz mbuo ndortv jiex nyei mbuo hiuv duqv mi'aqv. Mienh muoz, dongh wuov mbuo mv gaengh ndortv jiex nyei mbuo horpc mv hiuv. Laaix mbuo ndortv njiec mingh, mienh kuinx mbuo, mienh njaaux mbuo, mienh heuc mbuo gaanv cuotv aqv. Laaix mbuo mv oix cuotv, mbuo mv kangv, mv kangv baeng hlaang. Mienh mv lamh tor haaix nyungc, tor mv duqv mbuo cuotv daaih. Hnangv nor yie gorngv naaiv se weic tengx mbuo, ziqc zuiz mbuo mienh muoz nor yaac tov mbuo guangc zuiz bun yie. Yie naaiv yietv gorngv haaix nyungc nor yie yaac daaih gorngv jienv Tin-Hungh nyei jauv mingh. Dongh wuov mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei mienh muangx haiz naaic, mbuo haiz youx nor, yaac mbuo yaac mv dungx muangx. Se gorngv mbuo haiz horpc nyei, tengx duqv mbuo nyei nor mbuo yaac wuov lomh nzoih muangx oc. Yie naaiv heuc duqv nyei, yie mv muangx, mv muangx gorngv. Mv baac mienh kuinx yie naaic, kuinx mingh kuinx daaih naaic, yie daaih muangx, yie oix zuqc muangx. Mbuo hnamv mingh hnamv daaih oc. Mbuo mv zeiz dauh dauh dunh yunh nzoih, mbuo oix zuqc muangx. Liuz mbuo oix zuqc laanh ken laanh, mv gunv meih dorngc jauv, yie dorh meih, yie hiuv duqv jauv yie dorh meih. Yie dorngc jauv, meih dorh yie, hnangv nor mbuo cingx daaih haih lorz duqv buatc jauv mingh taux dorngx. Liuz mv zeiz nor mbuo mingh naaic, maiv haaix dauh haih mingh duqv taux nzengc. Yie haiz maaih dauh fin-saeng gorngv longx gau oc, gorngv wuov Giduc mienh naaiv gorngv-baeqc oc, gorngv-baeqc henv haic, za'gengh zeiz nyei, za'gengh zeiz nyei. Liuz aeqv, mbuo oix zuqc gan longx mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Mbuo mv dungx nduov mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Baamh mienh naaiv mbuo nduov duqv nyei. Baamh mienh mbuo mv buatc, meih mv buatc yie, yie mv buatc meih nyei hnyouv gu'nyuoz, kungx buatc ga'nyiec beih hnangv. Se gorngv yie bingx jienv zoux nyei zuiz, mv gunv dorngc Tin-Hungh ndongc haaix go mi'aqv, liuz meih mv buatc, liuz meih laaic duqv, meih daaih laaic duqv gorngv meih zoux naaic, nduov, baamh mienh mv buatc nor, meih nyei hnyouv naaic maaih jienv nyei oc. Mbuo mv hiuv hnangv yie naaic zoux dorngc haaix nyungc naaic, yie nyei hnyouv naaic maaih jienv nyei, guaix jienv yie ganh nyei. Haiz yie ganh dorngc Tin-Hungh go mi'aqv. Liuz baamh mienh mv buatc, mv baac yie ganh dorngc Tin-Hungh mi'aqv. Yie haiz hnangv nor, yie hiuv duqv mienh muoz hnangv nor. Yie nor yie ganh nor hnangv nor. Laengz zingh mbuo mienh muoz camv nyei. Daaih wuov, ih hnoi lauh deix mv juix video faaux naaiv YouTube naaiv oc, weic yie gong mangh daaih. Liuz oix zoux deix baav biauv la'haic kuonx hnyouv nyei jauv oc. Yie naaiv baamh gen naaiv biaux mv ndutv kuonx hnyouv nyei jauv. Yie oix zoux biauv daaih, zoux norm biauv daaih yiem ndiangx-biauv hnangv, mv baac njoux ndiangx la'haic zinh nyaanh nyei jauv yaac mv mbienc, ziex nyungc ziex nyungc nyei gorngv nzengc oc. Mv baac haiz kuonx hnyouv nyei oc. Ih jaax nyei ziangh hoc nor, da'yietv daaih kuonx hnyouv taux zinh nyaanh, mv baac mbuo fungx bun Tin-Hungh mi'aqv. Hnangv jiex gorngv nor mv dunh yunh, mbuo corc aengx maaih kuonx nyei oc. Maaih nzauh heix taux gorngv mbuo mv hiuv duqv gorngv hnangv nor haih lorz duqv daaih zoux duqv ziangx, coqv hoqc njoux ziangx ndiangx nzengc hnangv, mv baac mv gaengh zoux. Yie gorngv deix mbuox mienh muoz yaac haaix dauh buatc haaix dauh haiz nor, laanh tengx jienv laanh daux gaux weic deix yie, weic deix yie bun yie haih maaih Tin-Hungh nyei fuqv yaac Tin-Hungh nyei za'eix, Tin-Hungh nyei cong-mengh bun yie haih nor zoux duqv oc. Laengz zingh mienh muoz camv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv mienh muoz baengh orn nyei. Ih hnoi yie naaiv, yie fungx naaiv se benx hnangv janx gorngv wuov live stream oc, phát trực tiếp fai wuov mbuo gorngv meih mbuo Meiv Guoqv mienh fai ganh guoqv nyei mienh haiz ไลฟ์สด nor fai Taiv-Guoqv. Laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh oc. Ih hnoi wuov yie gorngv njiec mbuo naaiv oc. Bye bye mienh muoz oc. Gorngv njiec mbuo naaiv oc. Naaiv mv hiuv duqv ninh guon haaix dorngx yie lorz mv buatc loh. Yie hnangv nor mv bei. Ok.